lubayaraw titagar ko borok sana na tini 1 tarik 8 Mas 2023 hingkai narok tak pano channel no subscribe kai angkai channel no subscribe kai di tai kan ani bell icon no click kai notification man masa narok sini tondi hingkai narok nang koyo puilan simi paithak jora naina bagui video no puilan simi paithak jora narok nai tongdi hingkai sinaro video no bujinai ayang kanang bujia hingkai sabrom no chung oro success manai tongo sabrom success manai tongo hingkai jungni afro bonadi nang no 4th house di mani 4th house success hingka hingkai second of 3 ending tai 1 ending mani abo success hingka 31 tai 42 hingka mai ke house ending tai gutia success manna bagui notification man majar kai narok subscribe kai tondi tai puili video no puilan simi paithak jora nai tongna bagui nongno koijau hingkai chung tini asuk thangyawi chung tini thanglainak tabo haike chung success gutia mannai abono chung nailainai hingkai chung puila mi afro ni preview video no kisa play kai manai tamani hingkai chung kaisi khela no buji manai hingkai tir chung aro search kainai tir result preview hingkai chung tir result o chung thanglainai tir result o thangoi tarpore chung tini ni bagui bumai ke number manno chung abo check kai nailainai hingkai chung aro click kai nainai je tini ni bo number tong tai bo task o tongo abo kisa chung nailainai task naimani pore si chung no gudi nathok hingkai tini mi afro sombar hingkai 42/31 koka 31 kaisi chung success manka house tai ending o chung success manka duita hingkai nongno guti result tongmani mi afro 43 tarpore kisani bagui chung hit guti o success wnglia hingkai hit guti o 30 rimi tojak tongmani 31 phairao hingkai tai normal guti o 33 tongmani 43 tongmani 42 phairao hingkai kokore waisa mai mistake wngoi mano hingkai amo haifano chung house tai ending o success manjak haifano mi afro ni salo loss kwri hingkai chung oro sunainai hingkai chung 24 tarik simi nainai 24 tarik phaio 98/95 hingkai naidi oro 98 ni man khlaika angka 43 ano mi afro 43 mani 42 phairika hingkai 95 ni man khlaika angkai 40 hingkai 40 ni jaga o je 30 tongmani 30 ni jaga o 31 kowai rika hingkai oro naidi chung tai nainai 31/5 72 72/5 30 hingkai aboni bagui 42/5 32 phairiko 31 phairiko hingkai kokore abo tirok waisa hainamo hingkai tini sano tamo phainai abo se important koke hingkai naidi tabuk oro 31 kowai 81 ko wngkha 31 ni pore 32 ko hingkai chung tao isak khlaika hingkai naidi oro ni khela se chung ma thwngnai oro ni khela no chung thwngna thangka hingkai tabuk chung ma thwngnai tamo hwnmanai duita khela no thwng hingkai tini sala double 3 thwngui mano tai double 3 kaisa khai mano hingkai chajak angkha play khai di tarpore 1 2 kaisa play khai mano 1 2 tai double 3 abo no guti extra guti no norok thangdi extra guti naidi double 3 tai 1 2 abo extra guti no duita rikha tarpore chung oro ni hisab khainai 4 - 2 hingkha 2 ni task o tongui mano plus kai 6 ni task o bo tongui mano।
Hingga 2 tai 6 ni taso 2 tai 6 ni taso hingga narok thungai manai 2 ni taso hingkane 2 ni taso tamo 5 man hingga 24 ulta 24 por thungai mano 24 তারপরে 24 ওকে 24 থঙে মানো তারপরে 23 তারপর 26 আরে 24 23 26 তারপরে 21 ওকে আনি সাওয়া অবনো ফাইতাও আবনো no narok play khainani hingke obono success manai khakao hingke ঠিক আছে তারপরে जों नायलायनाय 6 ni taso to no 6 hours inai 6 ni taso hingke 31 ni tas hingkane 3 minus 1 2 no ngana 2 ni taso bo thungai mano তারপরে 3 minus plus 1 hingke 4 hingke 4 ni taso bo tongo hingke 4 ni taso phaika hingke ani hisaба 41 43 46 48 obono chance tongo je 4 ni taso kenak sada abono bo play khai mano hingke nadi 47 pai tanjak thanayo bogo hingke তারপরে সেকেন্ড তো ফাইয়া হingke obono norok play khainai mano chajak hingke hingke tabo जों tanglainai chini main guti hingke main guti o puila rinai no house tai rinai ending house tai ending tini salo tongnai narok bagai 6 tai 4 6 tai 4 house tongnai তারপরে ending o tongnai 9 tai 6 hingke obono norok fr tai sr o play khlaidi nadi fr tai sr tai sr norok donota obono play khai ready dono jaga gono jodi fr o nangi hingke sr o play khlaidi hingke norok success manai jate norok thangoi bo calculate khai thangri jate thangoi bo loss wngya jar khai norok play khlaidi hingke aboni pore rinai no normal guti video no kisapano skip ta hai di video skip khai hingke norok kajak hingke norok ni success manya wngka hingke nari 5062 09 06 39 33 13 23 23 hingke norok obono fix norok obono no fr tai sr o norok play khai mano fr tai sr norok odonota norok obono play khainai di jodi norok success maya hingke comment khai sadi tarpore si ang norok no bomai ke tangnai oboni detail sai rinai mane tini 5 tiya khai thangoi lo songkha hingke khana 10 tiya khai thangnani bagoi nog no sanai akok samasi hingke norok aboni pore norok tabo hit kuti naina swkang thak fano no video no channel subscribe khai hingke subscribe khai tei notification manmajar bell icon no click khai tondi ar jodi norok hamjakma tai chubama tongkha hingke norok video no share khai ridi norok ni hamjakma chubama bai ani channel tai sukanai tei je chubai tongnai tei hamjai tongnai rok no belai ni khai no hambai mario tamoni hingke aswk ani channel no chubai tongma bagoi
tamani ke norokni hamjakmatai abo bai si ani channel tabuk abo wngkha tabuk nongni hamjakmatai chubama bai ani channel 1.47 ke mane 1470 subscriber wngwi tangkha naiti koita video upload khaika 126 video 1.47 ke subscriber ongo hingke aboni bagui norok video no share khai dakti no ani channel no teibo kuchuk kwrwi ridi hingke si norok ano chubamani abono norokni hamjakmatai chubama hingke aboni kokno abaiyawi chwng tabuk tanglainai je main topic o main topic wngkha de tabuk main topic wngkha de tabuk rinai main hit number main hit number wngkha tini ni jaga sala norok hit number thangwi manai hit number norok thangwi manai tini sala 85 75 35 80 70 30 hingke norok nongoi mankha aro 6 goti hit number rikha hingke 6 goti hit number tei FR tei SR o thwngna bagui norok no koiyo FR tei SR o norok abono play khlai di FR tei SR o hingke norok charge khangkhe abono play khai di abono fix ni rijinai jori FR phaiya hingkhe SR o norok play khai mano hingke norok no tini single goti kaisa rijinai single goti rina swkang norok tongfano channel no subscribe khai hingke subscribe khai di tei bell icon o click khai tondi tei video no share khai di norokni hamjakmatai chubama bai si ani channel no teibo kuchuk kanai aboni bagui norok please share kaisa khai ridi norokni Facebook wngthong WhatsApp wngthong hingke norokni je kuno maya bonduk sorno fano hingke si ani channel teibo kuchuk kanai norokni hamjakmatai chubama bai hingke norokno ang je joto chubai tongkha norok fano chubati hingke tabuk kok sayawi norok no single goti rijinai tini single goti hingke norok thangna unsukha thangdi thangna unsuya bo thangdi hingke single goti 01 tei 10 hingke o duita no single goti fano hita thangdi bisi norokni onojai thangdi 100 200 500 amaikata thangdi norok oro dorkan hingke 25 khai fano thangdi ba 20 khai fano thangdi single goti hingke hit thangna kokya norok normal khai no thangdi hingke tini bagui achukna malaya no next video o.